Massakkut isersimaffigivarput Narsami katillugit ukiut 25 missaanni kommunalbestyrelsesformanditut borgmesteritullu sulisimasoq. Narsami 1995-imiit innuttaaninngorpoq. 1981-imiit Landstingimi ilaasortaasarpoq marloriarluni. 1968-imi belønningsmedalje pissarsiarivaa, 75-imi fortjenstmedalje, 1982-imi Ridder af Dannebrogingorpoq, 1989-imi nersornaat sølviusoq pissarsiaralugu, 1997-imilu Ridder af Dannebrog første gradinngortitaavoq. Taavalu aamma 2001-imi Dronning Ingrid Mindesmedalje pissarsiarisimallugu. Ernera sanukarliit oqarneratuut tilluuttunut silaqanngilarooq. Isiginnaaqatigalugugooq ulorianarsinnaasarpoq tilluuteqataangajattarami. Taanna qassimiinni maajip 13-ianni 1925-mi inunngorpoq, tassaavorlu Agnete Nielsen. Anniit, siullermik aperissavakkit, oqaaseq kommunalbestyrelsesformand qanga tusaqqaarpigit? Aatsaat immaqa inersimakatalerlunga eqqarsaatigineq ajorakku. Tassami inuusunnerigallarama. Aatsaat immaqa inersimalerlunga tassami ilivami eqqarsaatigilerpara. Kisianni nalunngilara aamma ima kommunerådeqarallarmat, formandia meeraalluta suulorujuk. Tassa taanna tamatta meeraanitsinni eqqaamavarput ukiorpassuarni kommunerådimi formandimik. Kisianni politik soqutiginnginnakku uanga annerusumik eqqarsaatigisimanngilanga aatsaat inersimakatalerlunga. Meeraaneri naatsumik oqaluttuarisinnaasuugukku, ittukkunni ningiukkunni peroriartorlutit oqarputit. Ja, tassa uanga ima uersagaagunga. Taavalu anaanara panissiaagoq. Tassami taamani ullumikkut oqartarput adopteerigaalluni. Ja. Allamik qatanngutissaqarluni, ittukkunni ningiukkunni uanga tassa sianiinngilara ilitserivunga tassa taakkunani. Taavalu anaanara uinimmat uanga taamanikkut qulit arfineq-sisamat qulit missaanni ukioqarluni. Tassa uanga taakkunaniivinnarpunga ittukkunni, tassa taakku utoqqaat uanga perorsagarivaanga. Taava tassa inuusuttuaranngoravit. Taamanikkut qaqutigoortorujussuuvoq arnat ilinniartunngortitaasarnerat. Ingammik nunaqarfimmiit. Kisianni illit Aasiannut ilinniartunngoriartorputit. 1940-mi 15 ukioqarlunga atuariartorpunga. Ilumoorpoq taanna akuttusoorujussuupput, pingaartumik nunaqarfimminngaanniit atuariartortarput. Meeraanissinnimi angerlarsimaffissinni, politikkerfiuva angerlarsimaffissinni? Naamik. Naamik. Tamakkuninnga uanga tusarneq ajorpunga. Kisianni tassa taanna kommunerådi nalunngilaq tusartarparput kisianni naamik tamakkulerisoqarneq ajorpunga. Meeraaninni eqqarsaatigisimavit sunngorumaarnerlutit inersimasunngorumik? Inersimasunngorumik eqqarsaatigisarsimavara ima sygeplejerske. Imaluunniit ilinniartitsisoq. Tassa puiorneq ajorpakka. Taavalu atuarlunga naammassigama Aasianni taamanikkut. Isumaqarpunga tallimaalluta imaattoq. Atuariartortussaagaluarpugut Danmarkimut. Uanga ilinniartitsisunngorniaannalerama taamanikkut. Aappaatigullu aamma isumaga allanngortikkakku sygeplejerskinngorusukkaluarlunga. Taavalu qallunaatut sianigisaqavinnginnatta amerlanerit aamma uanga nunaqarfimmi tusarsimannginnatta. Taava naammassigatta forstanderitta Kammip. Siunnersorpaatigut aamma sulissitsigalugu. Qallunaanik kiffaaffissarsiorluta sorsunnersuaqarnerup nalaani taamanikkut. Danmarkiliarsinnaannginnatta. Aamma nalunngilara ilinniartuunissaq nalaani kameqartarassi. Kaminnik imaattorlutit. Tujormillutit kammimukarnikuusimasutit. Aamma tusarakkit. Tassa taamaappoq. Ima uanga meeraagallarama ila meerartat tuaagamami. Anaanakkut ningiormalu suna tamaat suliarigamik. Taava ullaaq kitissuunga kamissakka ila atisassakka piareersimasut. Atisassannguassiikka. Taamaattumik tujormisorujussuanngorama kaminni. Atugassani pisinnaagatta forstandererput saaffigalugu kammi. Taava tassa uanga kamikka aluipput toorlutillu ila angittaraluarlugit qujanartumik tamakkuninnga ilinniareernikuugatta. Sussaajunnaavimmat taava imaattumut. Kammimukarpunga atugassani qinigartorlunga. Taama itsoortigalunga kasuttorama nuimmi atugassani qinigartorpunga. Akunaniluunniit matematikami. Taava majuarlunga eqqaalerpara tassa qallunaatut oqartussaagunga. Aamma tassa taamatut pisarami. Majuariarama Elin Christiansen. Ilinniartippaanga. Må jeg bede om kamik solo? Tassa. Ammukarama tassa ilukkut kaavitsillugu, kasuttorama nuisorlunga tupannermik puiarpakka aamma tassa. Aamma tassa matua. Qissamik tupillunga tassa majuarama. Oqaluffigivaanga Elinip nipeqalaartumik tassa imaattuinnassuutit. Aamma ingerlagama må jeg bede om kamik solo, må jeg bede om kamik solo. Kasuttorama må jeg bede om kamik, qungujukkami, qungujukkami atugassannut. Tassa qallunaatut oqartinniarsarigaarpaa. Tassa qallunaatut oqartinniartarpaat. Taamaalilluta ilinniartinniarluta. 1953 maanga nuuppugut. Ilulissaninngaanniit Ilulissaniittareerluta. Qaqortumeereerluta Ilulissani. Taava tamaaniilluta 55-imi qinersisoqartussanngortoq. Ingvar Høegh saaffiginnippoq. Oqarluni sinniisussariimallunga. Oqarpunga uuma uanga tamakkua naluara kisianni iisaqanngilanga aamma eqqarsaatiginngilakka naluakka. 55-iminngaanniit politikkikkut suleqataalerpunga. Ilinnialerpunga taama oqarani pitsaanera. Taava 1960-imi kommunalbestyrelsesformandinngorputit. 60-imi formandinngoqqaarpunga upernaakkut. Taama isumaqarpunga juuni aallaqqaataani, juuli aallaqqaataani. Siullermik formandinngoqqaarpunga. Taama. Tassa immaqa Kujataani arnani siullerpaallutit formandinngoqqaarputit. Suu, tassa taamaassimassooq. Christine Donatussen uangaluunniit arlarput siulliuvoq Kalaallit Nunaanni. Kisianni uanga eqqaamanngilara Christine Donatussen aamma ajoraluartumik taanna toqujaarami. Maniitsormioq. Maniitsormioq. Taanna qangarpiaq formandiisimanersoq. Kisianni naligiippajaartumik imaattarpugut. Kisianni Kujataani siulliuvungami. Taavalu aamma qitornartaarnikuuriarassi pingasunik erneqarpusi. Pingasunik erneqarpugut. Taavalu marlunnik ernutaqarpunga. Ataatsimillu ernutaqqiuteqarlunga. Tassa tamarmik angutaannaviupput. Taamanikkut meeqqeriarnissap nalaani formanditut ingerlallutit imaannaasimannavianngilaq taamatut suli. Tassa taamaappoq aammalu misaqatigisinnaanngilara. Tassa taamanikkut 55-iminngaanniit suleqataalerama politikkikkut. Tassa 60-ikkunni formandinngornerma nalaanili tassa politikki qanoq oqassaanga soqutigisorujussuanngoriarpara tamatuma nalaani. Taamaattumik aamma imaannaanngitsorujussuuvoq aamma ueqarsimasuuguma allamik ajussagaluarpoq naluara. Kisianni tassa Kai meeqqani taassuma annerusumik anaanaallunilu ataataaffigivai. Aallaqattaartuarama uanga taamanikkut aallaqattaartorujorujussuullunga kommissioninut assigiinngitsunullu aamma ilaasortaamik. taasarama. Aamma 72-imi kommunip kattuffia pilermat aamma tassani aamma bestyrelsimi tassa tunuarnera tikillugu 89-imi. 72-iminngaanniit kommunip kattuffiani aamma bestyrelsimi ilaasortaajuarama. Kingusinnerusukkut-qinigassanngortillutit aamma Landstingimi isornikuuvutit? Tassa qinigassanngortinngisaannarsimavunga kommuniinerma nalaani, borgmesteriinerma nalaani, formandiinerma nalaani. Tamakkununnga qinigassanngortinngisaannarpunga patsisigalugu erseqqissumik taanna oqaatigissavara ulloq manna tikillugu uanga akerlerillivinnarakku. Marloqiusanik suliaqarneq taama pingaartigisumik. 75-imi borgmesterinngorpunga akissarsiaqalerluta. Taavalu aamma Landsting aamma ila aningaasarsiaqarpoq. Uanga isumaqarama atorfiit suliffiit taama pingaartigisorujussuit marluk. Tamakkiisumillu akissarsiaqarfigalugit. Tamakkiisumik suliffigineqarsinnaanngimmata marluk taama pingaartigisorujussuit innuttaasunik sullissinermut tunngassuteqartut. Suliatigut tunniussassaq, tunniussisinnaaneq killilerujussuanngortarami ukununngalu ukununngalu. Taamaattumik qineqqusaanngisaannarsimavunga kisianni 91-imi. 89-imi tunuarpunga kommunimi. Taava 91-imi qinerseqartussanngormat, qinnuiginnitsinni amerlavallaaqimmata misilillugu. Tassa qinigaavunga 91. 91-iminngaanniit 95-imut Landstingimiippunga. Taava aamma Aasianni ilinniartuusimanerit kingusinnerusukkut taamatut sulininni, Aasianni ilinniartuusimanerit arlaatigut iluaqutigisarsimassavat? Tassami taanna qularnanngilaq. Tassani aamma perorsarneqarpugut taama oqartariaavoq. Perorsarneqarpugut kusanartorujussuarmik. Imminersinnaanissamut aammalu ineqatittuni pissuseqarnissamut, tassami inuiaqatigiit akornanni innuttaaqataasussanissamut aamma piareersagaasorujussuuvugut. Qularinngilara aamma ilumoorpoq pissarsiaqartorujussuuvunga tassani. Borgmesterinngoqqaaravit, Aneeta borgmesteriuvoq Narsami. Suleqatigalugu borgmesteritoq qanoq ippa? Aneeta suleqatikkuminartorujussuuvoq inuk. Aammalu taamanikkut 1975-imi kommuninut qinersinerup kingornatigut kommuninut namminernik eqqunneqarpoq. Taavalu uagut nutaat aatsaat qinigaasut pisariaqartitsigatta ilitsersorneqarnissatsinnik. Tassuunakkut Aneeta misilittakkanik ulikkaartoq annertoorujussuarmik ikiorpaatigut. Ilinniarfiginikuuara ugguunakkut Aneetap periusaa politikeriuneq, politikeriuneruvoq. Taavalu atorfillit suliassatit suliarissavaat taakku allaapput. Tassuunakkut annertoorujorujussuarmik ilinniarfigivarput. Aammalu soorlu annertuunik pilersaarutinik peqartillugu anguniakkanik qanoq ilillugu anguniarneqarsinnaaneranik ilitsersuisinnaavoq taamanikkut pitsarujorujorujussuarmik. Ja. Isumaqatiginiarlugu partiit assigiinngitsuugamik. Tassutaas illillu Siumuullutit. Ja. Isumaqatiginiartillusi qanoq periaaseqartarpa? Tassa aamma kommunip kattuffianni KANUKOKA-mi ilagisarnikuuara. Tassani bestyrelsimi ilaallunga. Partiit apeqqutaavallaanngilaq tassani kommunalpolitikerit Atassutaanersoq imaluunniit Siumuunersoq. Kisianni Aneetap tassani nuannequtigisarpaa ilagalugu aalajangigassaq pitsaanerpaaq ujartaramiuk. Tassuunakkut ilinniarfissarujussuuvoq. Aamma innuttaat namminneq oqaluttuarneratigut muaartersimavarsi taamani. Taanna ilumoorpoq. Muugamik taasarparput. Una peqqutigalugu uagut inuusuttuuvugut taamanikkut immaqa qiillanniakujuttornerit tassa Annassiaq Kielsen ajunngivoq, ajunngeqaaq suli. Taavalu Aqqaluaq, Henrik Lund tassa siorna toquvoq. Taakkuulluta Muami taasarparput kujataamiulluta. Sutigut arlaatigut ajornartorsiuteqarutta saaffigisaratsigu. Taava ikiorneqartarluta. Taamaalilluni Muanngorpoq. Ja. Aamma assortuutinngitsoortarsimanavianngilasi. Tassami ilaanni assortuuttaqaagut tassa aamma tassuuna Anniitap ilinniartippaatigut assortuukkaluarluta ikinngutigiissinnaasugut. Ataatsimiiffiup iluani isumaqatigiittuaannanngilagut kisianni tamanna qaangiukkaangat inuttut immitsinnut nuannaarluta pisarpugut unnussuaq ilagaqatigiilluta imaluunniit arlaannik sammisaqarluta. Tassa nuannequtaa tassuuna ilikkarparput politikeriigaanni inuttut tigusisariaqanngilaq aamma inuit isornartorsiutaa tiguneqarnissaa naammagisariaqarami politikeriigaanni. Inuttut namminneq tigunagit, tassa Anniita aamma ilinniartitsisutaa uagutsinnut. Sooruna Muat utaasarsimagaat? Tassa ilumoorpoq taanna. Siunnersortitut nalivara imminut taama oqarsimagini. Tassa qujanarpoq taamatut imaattoq pissarsisinnaassarsimassappata. Aammami angajulliingaatsiaqigama. Taava aamma allanik Muaartortoqarpoq Kujataani kommunini. Soorlu aamma ippassigami imaattoq. 80-iliigama inuuinni ullaap tungaani. Sianertut ilagivaa Kaaneeqqami pisarparput Karnes Jakobsen, Nanortalimmi aamma kommunalbestyrelsimi ukiut arlallit ilaasortaasimasoq. Telefoni sianermi tassa tigullugu Mua. Muaaqqaarpoq, Mua 80-iliininni pilluara. Nuannersorujussuupput taama. Kommunenngoqqaarama suleqateqarpunga pikkorissorujussuarnik angitinik. Assersuutigalugu Karl Egede, Erik Egede uangalu. Pingasuulluta Narsami taamani tallimaannarnik inittaqarallarmat. Angutit marluk pikkorissorsuit tassa uanga ilinniarfigaakka assut sianigisaqarpiarnanga. Taava Inguap pingajorigaluarpaa, taava uanga Ingua taarsarakku uanga pingatsiuppunga. Taakkua uanga ilinniartittorujussuugaannga tamarmik sungiussareernikuugamik. 59-imi april aallaqqaataani illoqarfittut aatsaat statuseqalerami ilaa taava inissikkami. Taamaalilluni ineriartortorujussuugami isumaqatigiinniariartortaqaanga. Taavalu aamma inuunup ingerlanerani dronningikkit, dronning Ingrid, dronning Margrethe aamma ilisarisimalersimavatit. Tassa uanga dronning Ingrid, kong Frederik ilisarisimalerpakka Danmarkimiilluta uiga Kai ivitsiiliarami Kalaallit Nunaata sumut qimansimanissappaa ukiut marluk qaangiutiinnartut Kalaallit Nunaaliarami. Taamanikkut upernaakka aallaraangamik ukiakkut tikittarput. Taava uanga kiffaaffissarseerama. Taava Rostock Jensenikkunni sakkutuunaalagaa. Kisimiikkatta aamma kisimiikkamik meeraqarmatalu. Taakkunani kiffaavunga. Sunaaffa kunngikka ikinngussui. Kamma naluneqanneqaat taanna. Tassa tassani ilassisarpakka aamma neriartortuartarami tassani imaattarpakka. Taava tassa puiunnaatsumik iseraangami atamatigut apeqqutigisarpaat uiga ajunngilaq tusarfigiviuk. Tassa tamakku ila maluginngitsuugassaanngillat inuppalunnerujussuaq. Tassani. Taava ukiorpassuarni tassa akuttusuunik attaveqartarpoq toqunini tikillugu. Dronning Ingrid Frederik aningaasaateqarfiani bestyrelsimi ilaasortaaninnut patsisaagoq imaattoq. Formanderigatsigu prins Joachim. Tassani patsisaagoq dronning Ingrid immaqa qaammatini pingasuni toqunissanik sioqqullugu. Allagarsiffigaakku qinnuigaanga ilaasortanngoqqullunga. Soorunami tuppallaqalunga. Ilaasortaavunga massakkut. Ajunnginnami suli ukioqqortugaluaqalunga imminut toqunissanik tikillugu imaattortaa. Tassa suliarigami Grønlandsfonden. Kalaallit Nunaannut tunngasumik aningaasaateqarfigigami taanna. Taava aamma pania dronning Margrethenngortoq aamma. Tassa taanna naapeqqaarpara arfineq-samannut ukiulik. Anaanani ilagalugu Rostock Jensen nulia januaarimi imigassiortoq. Arnani frokostertitsisut ulloq qaqqani ilaagami. Ikiinniangaaramilu eqqaamavara innissueqataalluni klassinilu nerisaqarnersoq. Anniita aamma uku ICA-miit oqaluttuarilaakkit sunaanersoq. Tassa una ukiua sunaava maanna Spaniami Viggomut qaaqqutikkama borgmesteriata qaaqqugaminga ilisarisimagami. Taavalu ima imminut tikikkami timmisartumi tamaanga. Taava tappavaniikkama tunissutisiara tassa Viggomiinik. Viggomiinik. Illoqarfimmi. Aamma mativersaataa pivara. Mativersaataa aamma tunniuppaa. Tassa aajuku Raja Bentsen pisartagaat taamatut ilisarisimasarneqarneruvoq nulianilu. Tassa uigalivaralu Raja Bentsen qatanngutigiittut ukiorpassuit inigami nunatsinni taava taamaalillutalu oqartariagut ilaqutariivittut ingerlasimagugooq. Ikinngutaasa Kilaalap Clara Olsenip ikinngutini nalilerpaa arnaq nuannersorsuusoq meeqqaminut asanneqisoq aammalu suliassanik nalinginnarnik assigiinngitsunik siunnersuillaqqaqisoq ikinngutigalugooq nuanneqaaq. Firsiliigami tupinnaannartumik ulloq nuannersumik ingerlavoq. Ullaaraangakasik aammalu tassa taamanikkut pujortaraluarluni sila imaattoq. Ullaarnani seqinnuiartulerami pujuerluni aliaannaa. Uani tassa nerriviliornikuulluta. Igalaaq ammarlugu uani silatinnut uuma katersuullutik erinarsortartut arlariit sunaaffa. Avataaniillu telefonerterparparparpassuit ila ukorsittuppalluarneq assut tupinnaqaaq. Aammalu immikkut taagiverusunngikkaluarluni kisianni kommuni maani. Kommunitsinni pineqarnera allallu aamma avataani hjemmestyremiillu tamani imaattortut. Pilluaqqussuterpassuit Qaqortoq kommunikkut tuppallernaqaat taamatut pineqarnera ulloq taanna assut nuannerpoq. Qujanartumik tassa peqqillunga avatikkullu aamma suli kitsimilluunniit malugisaqannginnera tassa aamma qujanartumik ilagivaat nutaqqarsuanngoraluarlunga angalaqattaarsinnaagami suli. Taava issianarnaviannginnavit aamma ukiut tulliuttut sulerissamarpit? Assikkiaq tassa utoqqaat peqatigiiffianni aammalu utoqqaat timersortartut. Taakkua aalluttorujussuuakka Narsami ima timersortaratta sapaatip akunnerani marloriarluta peqatigiiffeqaratta. Taavalu aamma utoqqaat peqatigiiffiat. Taakkua tassa ornitsivarakkit imaattorutigaakka. Aamma illoqarfimmi angalaqattaarujuinnaartigatta assassorusaartarlungali. Massakkut tassa tullinnguuttut erngitara apersortitsissaagamik. Sisimiuni apersortissagami apersigaliassuugut. Juulip pingajuani taanna najuuttorigakku erngitara siulleq najuuttorinnginnatsigu Danmarkimiikkami. Tassa taanna najuuttorigakku aaqqanni assimi Sisimiut. Sapiivillugu saperpara. Najuuttuarigakku. Qujanartumik kisianni meeqqakka tamarmik maaniipput. Qujanaqaaq. Ukuannguara aamma qujaffissamik ilagivaat. Taanna ulapippoq. Aamma inuuissiilerama. Kaagiliarneq ajortuugama uanga utoqqaq. Taassuma aamma suna tamaat isumagivaat. Anniit qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi.